Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oke, dunsanak Ajo di mano pun barado, basobok baliak samo Ajo di channel IJB, Ibrahim Jambak Bisati. Salam Ajo, salam Piamani. Untuk dunsanak Ajo nan di kampuang nan di rantau, semoga sehat selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi kekuatan untuk bertahan dalam menjalani kehidupan di dunia yang fana. Oke, dunsanak Ajo, kapatang ko rambuik Ajo kan panjang di ateh yo, nak? Iyo. Jadi Ajo mancubo gaya baru, di mano kecek kawan Ajo namo pangkeh Pak Tara. Pangkeh Pak Tara. Dan lucunyo dunsanak, sabalunnyo Ajo pai ka tampek anduang Ajo, rambuik Ajo kan baserak-serak di ateh ko, nak. Jadi pas Ajo baru tibo tadi, takalenjek anduang Ajo. Deh, iyo ka baminantu awak lai mah cek anduang kan. Tu galak Ajo kan. Alun anduang cek Ajo kan. Alun sobok dek Ajo lai. Jadi dunsanak-dunsanak nan punyo adiak gadih atau kakak gadih, sarahan ka Ajo. Sini, Kak. Ko adiak Ajo yo, ndak anak Ajo doh, ko adiak Ajo ko. Siapo namo Kak? Faiza. Baa rambuik kakak ko? Nak sikik. Baa ko nak sikik ko? Tambah sikik. Iko adiak Ajo yo. Siapo namo kakak? Athari Faiza, panggilannya Faiza atau Athari. Ah, elok nah, perkenalkan dunsanak, aku adalah adiak Ajo. Aku adalah adiak Ajo. Oke, oke, dunsanak. Oke, dunsanak. Oke, dunsanak. Aku adalah Aku adalah adiak dari Abang Ajo Ibrahim. Adalah Abang Ajo Ibrahim yang ganteng. Oke, dunsanak. Ajo minta komen dari dunsanak, baa gaya rambuik baru Ajo, lai cocok dek Ajo ndak, lai bantuak ampulai baru Ajo untuak. Walaupun sabananyo Ajo alun baralek. Ha, lai bantuak ampulai baru Ajo, dunsanak. Tulih di kolom komentar deh. Oke, untuk dunsanak nan di rantau ataupun di kampuang, tarimo kasih banyak sabalun-sabalunnyo ateh dukungan berupa subscribe, like, and share. Basobok baliak, tunggu yo konten-konten Ajo barikuiknyo, di mano Ajo akan mereview tampek-tampek angker. Oke, dunsanak, bye-bye. Basobok baliak awak di lain waktu. Salam Ajo, salam Piamani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.